APHLC asong pen ex candidate Bapuram Terang ahin pen tomon kethe pen ajok hem rit kanghokdun abangphu bangpi atum aphan kerap kepajirdam. Jangmi achiklo niphai 29 arni lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Paklangso arong along kedamtang Jangmi achiklo niphai 27 arni tomon charting kevang pen ajok hem rit kanghokdun abangphu bangpi atum aphan APHLC asong pen ex candidate Bapuram Terang pen amethang jongjong atangka pen sangjang thudali ingti haihui kerap kepajirdam. Bokajan pen Lawrence Lekti, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Constituency pen si mane la arnisi la government wing kadokave lo he. Arnisi tomon the la hem heno lap la heno dak dak atum aphan he kadokave heno un-edetlo la ilitum CC lo President Sir Bapuram Terang he. Laso ahin pensi asap save sitame ron lam thap wa jalo jo. Amethang jongjong atangka pen he. Ilitum hai hai ne de lang mati. Amethang jongjong poisa ba asap save ahormu tame PM thap si nelitum kadokave baideo atum pen women wing women pen vangsi.